gitu. Usia kitab ini 964 tahun, 1000 tahun, hampir 1000 tahun. Kalau di Malaysia kita ini, rasanya kita rasanya lah bangun akhir ni kita tak ronda, akhir ni kita tak jalan-jalan, tak seri, tak cek pondok-pondok yang mengaji. Tapi kalau tahun 2000 sampai 2010 kita dah cek dah. Bukan kata kitab ini, kitab Fathur Rabbani pun jarang ada pondok di Malaysia yang mengaji. Bukan betul baik. Dan kita Syekh Abdul Qadir Jailani yang lain. Jadi kebanyakan pondok-pondok kita banyak mengaji, banyak merujuk kepada kitab Imam Ghazali rahimahullah ta'ala. Okay? Jadi karya-karya Imam Ghazali banyak menjadi reference, menjadi rujukan kita di Nusantara. Adapun Syekh Abdul Qadir Jailani, kitab-kitab yang di karya-karya Syekh Abdul Qadir Jailani banyak digunakan di sebelah timur. Kan? Kalau kita di sini bermakna pandang ke timur, bermakna sebelah India, sebelah Pakistan, sebelah tengah Bangladesh, sampai kepada utara Afrika. Kalau utara Afrika tu lebih banyak kitab-kitab yang ditulis oleh, banyak dibaca kitab-kitab karya Ibn Athaillah Iskandari rahimahullah ta'ala dari sebelah Afrika utara. Jadi kita lah di antara orang yang cuba mengenangkan kitab-kitab ataupun karya-karya Syekh Abdul Qadir Jailani. Jadi kalau dibincangkan persoalan kenapa kita mengenangkan kitab-kitab macam ni, kitab Syekh Abdul Qadir Jailani, pertama sekali kerana Walid mendapat pendidikan yang luas dengan antaranya kitab-kitab Syekh Abdul Qadir Jailani. Walid belajar di Pakistan 7 tahun, selama 7 tahun kita Walid didedahkan dengan karya-karya Syekh Abdul Qadir Jailani. Kalau karya-karya Imam Ghazali banyak di Malaysia, banyak Walid belajar di Malaysia. Jadi di sana Walid berdepan dengan dua tarik, dua kaedah, dua pendekatan. Satu pendekatan Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, dan satu lagi pendekatan Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala. Jadi berdasarkan kepada penelitian pengamatan Walid, pendekatan antara Imam Ghazali dengan Syekh Abdul Qadir Jailani, boleh dapati pendekatan Syekh Abdul Qadir Jailani adalah lebih mudah untuk difahami, lebih mudah untuk dipelajari dan difahami berbanding pendekatan Imam Ghazali rahimahullah ta'ala. Walaupun di Nusantara kita ini pendekatan Imam Ghazali mendapat pengaruh yang besar, ya? Tetapi dari segi ilmu, bukan kita nak tengok pendekatan, kita nak tengok ilmu. Kerana yang kemudiannya akan membentuk kita adalah ilmu, ya kan? Dari sudut pendekatan yang Walid rasa sangat mudah dipahami adalah pendekatan Syekh Abdul Qadir Jailani. Dan dari segi pendekatan ilmu juga, pada Walid lebih bersifat straight to the point. Boleh faham? Pendekatan Syekh Abdul Qadir Jailani ini lebih bersifat straight to the point, direct, terus. Sampai seolah-olah macam dia sedang bercakap dengan kita. Seolah-olah Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala sedang bercakap dengan kita. Kita menjadi muridnya terus-menerus, seolah-olah begitu. Jadi di sana bukan kita saja yang bercakap sebenarnya. Ahli-ahli ilmu kebanyakannya bercakap begitu. Orang-orang yang faham ilmu kebanyakannya bercakap begitu. Ini terdiri daripada syekh-syekh yang besar-besar, syekh-syekh hadis, mufti-mufti, yang mufti ilmu, bukan mufti politik, bercakap benda yang sama. Jadi
kita akan merasakan bahawa ataupun merasakan seolah-olah Syekhuna wa Mursyiduna Abdul Qadir Jailani rahimahullah seolah-olah bercakap dengan kita, seolah-olah dia sendiri yang membimbing kita, dia sendiri yang sedang menuntun kita, seolah-olahnya begitu, kan? Jadi Walid tidak tahu lebih untuk cakap tapi Walid bercakap apa yang Walid pernah rasakan, dan itulah yang Walid rasakan, kan? Jadi mudah-mudahan sama seperti kitab Futhul Ghaib yang kita mengaji, kita muzakarahkan dia, berbincang dia, kita mendapat maklumat terus, akses terus, kefahaman terus. Dan sama juga dengan Fathul Rabbani, mudah-mudahan akan lebih membuka minda kita, membuka akal kita, membuka hati kita untuk memahami urusan-urusan diri kita sendiri dengan Allah Subhanahu wa taala. Kerana dari segi maqam, Fathul Rabbani ini dinisbahkan kepada lampu, dan Futhul Ghaib dinisbahkan kepada jalan ataupun dinisbahkan kepada thariq. Dinisbahkan kepada thariq. Thariq artinya jalan. Jalan ini kalau kita bercakap dalam bahasa ilmu bermula dengan gelap, kan? Sebab itu Allah SWT sebut dalam Quran, Allah waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ila nur. Allah lah yang mengeluarkan kita daripada gelap kepada cahaya. Di gelap itu dinisbahkan kepada jalan yang semua orang, semua manusia akan menempuh jalan yang gelap, melalui jalan yang gelap itu, dan ilmunya nanti menjadi lampu. Ilmunya nanti menjadi lampu yang menyuluh perjalanan itu supaya selamat, kan? Maka nisbah ataupun kias yang sama, majaz yang sama kepada dua kitab besar karya Abdul Qadir Jailani rahimahullah taala. Satu yang kita dah baca, Futhul Ghaib yang kita sedang baca, dia adalah thariq. Maksud thariq di situ adalah jalan. Jadi macam mana kita nak jalan, macam mana kita menantu tolonglah saya, cuba katakan, cuba menantu nak tidur mana, menantu Indonesia dia kata ranjau sepanjang jalan. Jadi ranjau-ranjau sepanjang jalan itu kita belajar melalui Futhul Ghaib. Kitab Futhul Ghaib yang sedang kita baca dah sampai kepada syarahan yang ke berapa sudah? 17, 18, 19, 17 sampai ke syarahan 17. Itu adalah kitab yang menunjukkan kepada kita thariq, jalan dan ranjau-ranjau yang perlu kita tempuh. Manakala datangnya Fathul Rabbani ini akan menjadi lampu yang terang benderang. Kan? Kalau terang benderang itu kalau kita punya spotlight lah, maka kitab Fathul Rabbani ini macam spotlight yang akan menyuluh jalan kita supaya terang benderang, dan kita tidak akan, mudah-mudahan tidak akan berlaku kepada kita kesilapan, kesalahan, kan? Sama ada yang bersifat spiritual, yang bersifat kerohanian, maupun yang bersifat fizikal, iaitu yang bersifat jasmaniah, kan? Jadi mudah-mudahan dengan izin Allah SWT, ilmu daripada Allah, mursyid kita cuma bertutur kepada kita supaya kita mencapai ilmunya, maka tidak lain bukan kita perlu bermunajat pada Allah Subhanahu wa taala untuk mendapat ilmu, dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Okey. Dan pada kita ada yang dah membeli kitab. Kitab ini ada versinya, ada versi terbaru. Pinjam versi terbaru. Ini versi pertama, terjemahan Melayu. Walid ada Arab, Walid ada Melayu, Walid mengaji kitab Arab. Ada Arab, ada Melayu, ada Urdu, ada Indonesia. Filipin saja tak ada kawan. Filipin tak ada, Thailand tak ada, bahasa Thailand tak ada. Bahasa Arab ada, bahasa Urdu ada,
Bahasa Inggeris ada bahasa Inggeris. Tapi boleh tak tahu duduk mana dalam orang banyak-banyak kitab. Okay? Bahasa Inggeris ada. Dan ini antara yang bahasa Melayu. Ini versi pertama dan ini yang versi kedua. Kitab yang sama, cetakan saja berbeza. Jadi cetakan mana? Al-Hidayah. Sama, Al-Hidayah juga. Cetakan Al-Hidayah, berbeza kulit. Okay? Yang berbezanya kulit dan ilustrasi kulit. Yang ini nampak cantik, ni cantik. Cantik kulitnya. Isinya pun cantik. Cuma kita yang nak menerima itu cantik atau tidak, itu terserah. Okay? Jadi dua. Jadi pada yang dah membeli kitab tu, yang dah bayar kepada komandan kita dengan maharif kita yang berusaha untuk mendapatkan kitab, so kita ucap terima kasih kepada mereka. Mudah-mudahan Allah kira sebagai satu amal yang baiklah, kan? Tidaklah seperti unta bawa kitab, kan? Mudah-mudahan satu, kan? Dan yang paling penting adalah tak kira versi mana pun kita ada, kita dapat belajar, kita dapat memahami dengan baik, insyaAllah. Okey, alhamdulillah. Kemudian Walid ada beli kitab tambahan pada kamu orang yang nak mengikut pengajian ini, boleh beli kitab. Boleh beli daripada, Walid tak jual kitab, beli daripada rumah. Harganya berapa? Harganya RM35. RM35. Tebal ini RM35. Jadi kamu orang boleh ambil gambar. Mama, kami belajar kitab tebal ini, bang. Kau jangan bilang dia RM50 pula, tebal. Bilang RM35 saja. Okey. Seterusnya, masih lagi Walid mau memberi perkenalan. Tadi kita sebut kitab Fathur Rabbani ini sebagai lampu. Dan isu dalam kitab Fathur Rabbani, sinopsisnya, ringkasan dalam kitab Fathur Rabbani adalah menjelaskan Futuhul Ghaib. Isu dalam Fathur Rabbani ini adalah menjelaskan Futuhul Ghaib. Jadi kalau kita secara mudah mau faham secara falsafahnya, Futuhul Ghaib ini adiknya. Futuhul Ghaib ini abang sulung, ya kan? Dan Fathur Rabbani ini adik. Dari satu sudut, dari sudut teknologi ini. Fathur Rabbani ini banyak memperjelaskan apa yang terkandung di dalam Futuhul Ghaib. Sebab itu boleh bilang tadi, boleh sebut tadi, Fathur Rabbani adalah lampu. Kan? Jelas kan? Okey. Kenapa dinamakan dengan Fathur Rabbani sedangkan yang ini dinamakan Futuhul Ghaib? Futuh, apa beza futuh dengan Al-Fathu? Ini dari segi bahasa. Futuh artinya membuka. Ini dari segi bahasa, membuka. Sedangkan Fathu lebih kepada melihat. Lebih kepada melihat, memandang. Futuh lebih kepada membuka. Kita baca Futuhul Ghaib lebih kepada makna membuka, memahami, mempelajari, kan, sesuatu yang baik. Manakala Fathu datang dengan alif lam ma'rifah, al-Fathu lebih kepada dengan makna melihat atau memandang. Nah, di sini terus kita jumpa dengan melihat ada dua pada sisi kita yang telah belajar. Ya. Satu musyahadah. Dan yang kedua mukasyafah.
memandang dengan akal, ini memandang, melihat dengan, itu konsep, itu strukturnya secara ilmu yang telah kita pelajari. Okey, dari futuh kita buka, fathu untuk kita melihat atau memandang dengan akal dan dengan hati. Dia ada skillnya, ada caranya. Kan kadang-kadang kita tidak tahu skill, kita tidak tahu cara, kita pandang buta macam itu saja. Walaupun pandang tapi buta. Okay? Macam orang buta memandang tak? Orang lihat sana, dia lihat sini matanya. Kan? Itu memandang secara buta. Dia tetap tidak nampak kan? Walaupun dia memandang. Yang menjadi masalah pada kita sekarang ni, memandang juga apa? Tapi buta, tidak nampak. Itu yang menjadi permasalahan umat. Permasalahan pada orang-orang yang belajar. Dia memandang tapi buta. Itu lebih bermasalah. Jangan kita mau memandang, dalam masa yang sama kita musyahadah. Memandang dengan musyahadah. Memandang dengan mukasyafah. Tempat memandang dengan musyahadah di akalmu, tempat memandang dengan mukasyafah di hatimu. Maka kesimpulannya, pandang dengan akal, pandang dengan hati. Itu yang kita mahu. Kan? Implikasi akal dengan hati itu sampai sekarang orang cakap juga. Masak mau kasih sedap, masak dengan hati yang penuh kasih sayang, bilang gitu kan? Betul tak? Boleh cuba sudah, betul. Masak dengan penuh kasih sayang. Kasih sayang itu tempatnya hati kan? Sedap tak? Walaupun main campak-campak saja. Itu kan faham kan? Bukan campak lagi lambung bang. Jadi Walid ajar dia orang ni masak. Masak sup gerbok, lambung saja. Masuk itu lambung. Nanti cuba apa? Sedap ke tidak sedap? Ha? Kalau kau boleh kasih tahu Walid tidak sedap, boleh kasih kau RM2. Tapi kau kena berhenti makan, kau jangan makan. Tidak sedap. Begitu kan? Boleh bayar kau RM2 pada Faz. Karena Faz berani menampilkan diri untuk bilang tidak sedap. Tapi jangan diam-diam dia nanti bawa satu pergi bawa sana diam-diam. Jangan bawa. Kau dia tidak boleh makan daging, jadi sampai bila pun dia tidak sedap. Pergi pada dia kan? Kita makan gerbok, dia tidak makan. Bila pun tidak makan daging juga kawan. Bila pun tidak makan, dua orang tidak makan, buat 2 gerbok kita dapat free. Siapa lagi yang tidak makan daging? Jadi dia pun tak makan daging kan? Makan. Kita 3 gerbok kita free pada. Okey. Nah, itu dasar. Dasar ini telah pun Walid ajar di dalam kitab Futhul Ghaib. Okey. So, Walid harap tidak ada orang yang tidak faham. Tidak faham boleh tanya. Makcik pun nak join kita tu. Tak faham boleh tanya. Tak ada hal. Yang mengaji kita ni, kita boleh berbincang semua sampai faham. InsyaAllah dengan izin Allah SWT. Makcik Atika, Pakcik Rashid pun tak ketinggalan. Masa benda ni dah faham dah. Dah belajar belajar kan. Kasyafah, musyahadah. Kan? Pandang dengan akal, pandang dengan hati. Gitu. Okey, kesempatan yang ada, mari kita tengok kitab kita terus. Jadi tak payah belik-belik kulit. Mukaddimah kita baca sendiri, kita terus kepada majlis awal. Konsep kitab Fathur Rabbani ni dia tak sama dengan konsep Futhul Ghaib. Konsep Futhul Ghaib dia dengan syarah. Disebut syarah, sama ada yang Arabnya maupun yang Melayunya. Ini yang Arabnya, Futhul Ghaib. Jadi dia terus dengan konsep syarah. Syarahul awal, syarahul tsani. Bukan, dia mula dengan muqalah. Muqalatul hadith. Muqalatul hadith, hadiyatul ashar. Muqalah. Muqalah sama dengan makna syarah. Kan? Ini kitab Futhul Ghaib. Manakala kitab Fathur Rabbani dia mulakan dengan majlis. Istilahnya adalah majlis. Kenapa disebut dengan majlis? Kenapa yang ini disebut dengan syarah? Syarah artinya pengajaran. Majlis artinya mengambil faham. Kan?
Pengajaran satu hal, pengajaran dia ada fakta, 1, 2, 3, 4, A, B, C, D, itu pengajaran. Manakala bila dia masuk di dalam majlis itu lebih bersifat mengambil faham, mengambil implikasi, mengambil kesan. Dia lebih bersifat itu, kan? Sebab itu masak dia tak panggil majlis. Mana ada orang panggil majlis masak-masak, kan? Yang orang akan panggil majlis nantinya adalah makan, gitu kan? Kenapa? Kerana makan itu adalah implikasi, kesan daripada proses kerja masak-masak tadi, betul? Begitulah secara berbahasa. Jadi dalam hal ini orang tidak boleh challenge balik. Ada ahli epistemologi kan itu, ada ahli etimologi. Anjung tunjuk orang ini apa? Okey. Jadi majlis yang pertama daripada kitab Fathur Rabbani dengan tajuknya tundukkan nafsumu sebelum engkau ditundukkan olehnya. Tundukkan nafsumu sebelum engkau ditundukkan olehnya. Kita minum tajuk dulu. Majlis pertama kitab ini bilang tundukkan nafsumu. Berarti satu tugas, kan? Berarti kita ada satu tugas. Kalau kita bincang dari awal, tugas untuk mengadapkan diri kita, kan? Faham tak? Sekarang kamu nampak Allah, agama, diri. Diri berkait dengan adab, agama berkait dengan ibadah, Allah berkait dengan akidah. Jelas sudah, kan? Jadi kalau kita keluar panjang ceritanya, tapi ini berkaitan. Ini adalah kehidupan kita berhubungan dengan Allah, dengan agama, dengan diri. Berhubungan dengan Allah kemudian disebut akidah. Berhubungan dengan agama kemudian disebut ibadah. Berhubungan dengan diri kita kemudian disebut adab. Kan? Jadi sebarang pelajaran, sebarang ilmu yang berkait dengan diri kita, semuanya terkait dengan adab. Faham tak? Maka dasar kepada ilmu adab itu dalam ahli sunnah wal jamaah bilang tasawuf. Dasar untuk mengajar kita adab bagi diri kita. Kerana selepas adab bagi diri, baru ada adab dengan agama, baru ada adab dengan Allah. Jika dirimu tidak beradab, maka engkau tidak akan beradab dengan agama, dan engkau tidak akan beradab pun dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini adalah fakta yang lazim, fakta yang jelas. Artinya apa? Artinya kita perlu belajar adab supaya diri kita sendiri beradab. Jelas sudah? Maka ilmunya nama tasawuf menurut ahli sunnah wal jamaah. Sebelum istilah tasawuf digunakan pada abad ketiga hijrah, istilah yang digunakan adalah tazkiyatun nafs. Dengan sebelum abad ketiga hijrah, istilah tasawuf digunakan selepas abad ketiga hijrah. Berarti selepas 300 tahun hijrah, maka istilah tasawuf ini muncul. Sebelum abad ketiga hijrah ataupun 300 tahun hijrah, istilah yang digunakan adalah tazkiyatun nafs. Ini yang menjadi perdebatan antara aliran ahli sunnah dengan Wahabi. Wahabi bilang tidak ada tasawuf. Tasawuf ini yang acak, begitu gini, komplain, canggahan. Dia bilang tazkiyatun nafs. Kita orang ahli sunnah wal jamaah ini menerima. Memang sebelum ketiga hijrah istilahnya tazkiyatun nafs. Tapi selepas abad ketiga hijrah istilahnya digunakan adalah tasawuf. Jadi objektif tazkiyatun nafs sama dengan tasawuf. Objektif tasawuf sama dengan tazkiyatun nafs, sama saja.
Tak ada beza apa. Jelas? Maka hari ini kita pakai istilah tasawuf. Tak salah kalau kita nak katakan adab itu adalah tazkiyah nafs. Tidak betul. Okey, itu dari segi istilah. Poin kita sekarang yang perlu kita faham, ilmu tasawuf, nama kitabnya apa kita cakap, Futhul Ghaib, Futhul Rabbani, Ihya Ulumuddin, apa saja yang disiplinnya tasawuf adalah bertujuan mengajar kita adab. Kan? Yang namanya tasawuf, ada berjuta kitab tasawuf dalam dunia. Kita tak mungkin sempat belajar semua. Tapi kita ambil dari segi pokok, yang namanya tazkiyatun nafs atau yang namanya tasawuf, semuanya mengajar kita dasar utama dalam kehidupan kita, namanya adab. Jelas? Okey. Faham yang? Dan sebagai penjelasan lanjutnya, kita tidak mungkin menjadi hamba yang beradab. Kita tutup ini dulu. Kita tak mungkin menjadi hamba yang beradab, atau istilah lain sempurna adabnya. Kita tak akan dapat menjadi hamba yang beradab atau sempurna adabnya, melainkan kita menundukkan ada istilah ini ada yang sederhana, ada yang ekstrim. Yang ekstrim melainkan kita perlu membunuh dua perkara. Itu ekstrim, istilah itu ekstrim. Ada kitab yang menggunakan istilah ekstrim ini. Ada yang kitab sederhana, kita perlu menundukkan, merendahkan, menekan dua perkara. Satu namanya nafsu. Ini paling utama. Kan? Sebagian ulama pakai yang ini saja, tapi banyak Al-Qadir Jalani dia pakai dua. Nombor dua, penguasaan makhluk ke atas akal dan hati. Ini menurut Syekhuna wa Mursyiduna Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala. Jadi untuk memastikan kita beradab yang benar, atau untuk memastikan adab kita menjadi baik, menjadi benar dengan Allah, dengan agama, dengan diri kita sendiri, maka ada dua perkara yang kita perlu dari sudut yang tidak ekstrim, boleh bilang tadi, sudah disebut tadi, perlu tundukkan dia, perlu rendahkan dia, perlu lemahkan dia. Dan itu namanya nafsu yang pertama, dan yang kedua namanya makhluk yang menguasai akal dan hati kita. Jelas kan? Kita perlu tundukkan. Jadi sekarang kita masuk. Macam mana mau tundukkan, metodnya nanti kita belajar melalui kita. Metod mau menundukkannya kita belajar dari kita. Yang boleh mau cakap, kenapa kalau kita tidak tundukkan nafsu kita? Maka jawabnya, selama mana kita tidak menundukkan nafsu kita, kita akan menjadi hamba yang tidak beradab dengan Allah, dengan agama, maupun dengan diri kita sendiri. Kita akan menjadi hamba yang rusak adab. Kan? Rusak adabnya dengan Allah, dengan agama, dengan diri. Dari dua sudut. Sudut rohaniahnya dan sudut jasmaniah. Karena dua sudut itu saja hubungan dengan Allah berlaku dari sisi dua sudut itu. Ada sudut jasmaniah, sudut rohaniah maupun sudut jasmaniah. Ini kita sudah belajar dari anak murid yang lain, dah belajar daripada kitab Futhul Ghaib. Nah, jelaskan. Okay? Dan kita pun belajar daripada kitab Futhul Ghaib ini, kena tundukkan nafsu, kena begitu, kena begini. Sekarang kita berjumpa dengan pencerahannya. Why? Kenapa akan
Dia cakap begitu. Kan? Okey. Jadi dari segi tajuk tundukkan nafsumu sebelum kau ditundukkan olehnya. Kenapa? Kerana nafsu ini nantinya mengambil hak Tuhan dalam dirimu. Ketundukan sepatutnya kita bagi kepada Allah, bukan kepada nafsu. Tapi hari ini orang tak bagi ketundukan itu kepada Allah. Ketundukan, kepatuhan, dia tak bagi kepada Allah, dia bagi kepada nafsu. Atau separuh kepada nafsu, separuh kepada Allah. Ini yang terjadi. Kita bercakap secara ilmu. Ketundukan, kepatuhan yang diberi separuh kepada Allah dan separuh lagi kepada hawa nafsunya. Maka dia akan jadi macam mana? Kalau untung, dia palas, tak kira halal atau haram. Kalau rugi, tak boleh, ini riba. Dia akan jadi macam tu. Manusia akan jadi macam tu. Dalam arti kata yang lain, manusia akan jadi hipokrit, jadi munafik dalam urusan dengan Allah, dalam urusan dengan agama, dan dalam urusan dengan dirinya sendiri. Dan itu adalah bentuk buruk adab yang paling besar. Kan? Munafik ini pada hakikatnya buruk adab dengan Allah SWT, apalagi kafir. Dan pada hakikatnya munafik itu adalah kafir. Kan? Itu bentuk buruk adab yang berlaku, sama ada kita sedar ataupun kita tidak sedar. Dan penjelasan kita tidak mau berlaku itu, tidak mau berlaku buruk adab itu. Apapun keadaan kita, apapun situasi kita, apapun suasana kita, kita tidak mahu buruk adab dengan Allah Subhanahu wa taala, meskipun kita terpaksa mati. Karena itu lebih mulia. Ya kan? Jadi kalau peringkat-peringkat besar tingginya itu, sekalipun kau terpaksa memberikan nyawa. Ini yang berlaku para sahabat-sahabat Nabi radhiyallahu anhu. Mereka memberikan nyawa. Kita belum sampai beri nyawa, Pak. Minta telefon saja, Pak. Memberontak sudah. Belum nyawa, Pak. Kan? Jadi boleh faham tak? Dengan apa yang telah kita belajar dari Betul boleh faham kan? Okey. Tengok kita. Katanya Syekh Abdul Qadir Jalani, mursyid kita ini, dia sebenarnya memberikan ceramah, mengajar, dia bercakap saja. Pelajaran ini ditulis oleh anaknya. Pelajaran setiap yang dia cakap ditulis oleh anaknya, iaitu Muhammad Musa bin Abdul Qadir Jalani. Itu penulis yang dalam catatan mengatakan dialah penulis ilmu yang disampaikan oleh ayahnya Abdul Qadir Jalani. Jadi sebab itu dia ada nota di sana, disampaikan oleh Sayyid Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jalani di Madrasah Ma'murah hari Ahad pagi 3 Syawal 545 Hijrah. 545 Hijrah. Tadi boleh sebut apa? 478 itu permulaannya. 478 itu merujuk kepada Futhul Ghaib. Okay? Ini berarti sepanjang 478 sampai 545 Hijrah ini panjang masanya. Kalau tolak masih lagi 900-an kan? 900 kan? 900 tahun yang lalu, gitu kan? Jadi tetap dari segi keberkatannya sudah tentu masih barakah. Sebab boleh mengajar kamu orang ilmu. Satu analogi, Rasulullah di sini, Pak, terus berjalan macam sungai saja. Ilmu, sahabat di sini. Jadi Rasulullah jernih saja di sini. Ini Rasulullah, ini sahabat, sini tabi'in, sini tabi'in, sini tabi'in, sini salafus saleh. Kemudian kita di sini, kita berada di sini. Jadi dari Rasulullah SAW jernih saja ilmu, sampai sahabat jernih saja, sampai tabi'in jernih saja, sampai tabi'in mula keruh sedikit. Itu maksudnya kan? Keruh sedikit. Sampai salafus saleh semakin keruh. Mau sampai ke kita, begininya keruh. Keruh terus, Pak. Sampai ke kita. Jadi pangkah-pangkah itu tanda keruh.
Jadi ilmu dari Rasulullah bersih, suci bersih. Sahabat masih lagi suci bersih. Tabi'in masih lagi suci bersih. Tabi'in sudah ada kekeruhan, Pak. Apa kekeruhan yang terjadi di sini? Satu Syiah, dua Khawarij, paham tak? Tiga Murji'ah. Mereka ini telah mencemarkan dunia ilmu dengan pemikiran-pemikiran, dengan macam-macam yang merosakkan. Paham? Kemudian para ulama mengambil pendekatan ini sesat, terpaksa mengeluarkan fatwa. Kalau tidak mengeluarkan fatwa, mereka ini bekerja keras pada dalam masyarakat, seperti Wahabi bekerja keras sekarang. Paham tak? Ini satu hal yang perlu dilihat secara dukungan, secara mendukung maklumat kita. Okey. Jadi zaman Rasulullah jernih, sahabat jernih, tabi'in jernih. Sebab itu kalau ada kitab tabi'in, kita mau saja baca kitab tabi'in. Sebab keilmuan mereka adalah jernih. Tapi kitab tabi'in tidak banyak. Abu Hanifah cuma ada 4 kitab saja. Imam Malik ada 4 kitab saja. Imam Syafi'i ada 4 kitab saja. Ahmad Ibnu Hanbal ada 6 kitab. Faham tak? Jadi pada zaman tabi'in yang banyak kitab, dan kebanyakan kitab yang bermunculan kemudian adalah kerana menyanggah Syiah, menyanggah Khawarij, menyanggah Murji'ah dari sudut akidah, dari sudut ibadah, dan dari sudut adab. Ini berarti kitab yang menjadi dasar itu tidak banyak. Dan kita pun tidak perlu belajar banyak kitab yang menjadi dasar. Selebihnya adalah belajar mengenali apa yang buruk, apa yang baik. Itu saja. Okey, sampai zaman tabi'in mula ada kekeruhan. Kemudian melebar sampai salafus saleh. Tidak dapat dibendung lagi, terbuka terus, dan akhirnya sampai kita di sini, Bang, penuh dengan kekeruhan. Ahli sunnahnya di sini, ahli sunnah sendiri pun tidak faham dia ahli sunnah, Bang. Mengaku saja ahli sunnah, tanya prinsip ahli sunnah pun tidak tahu dia. Orang tahu tak? Apa prinsip ahli sunnah, Jom? Apa prinsip utama ahli sunnah dalam ilmu apa? Tidak tahu, Bang. Kan? Campur di sini macam-macam lagi, Bang. Ahli sunnah tapi Wahabi, ahli sunnah tapi Hindu, ahli sunnah apa di sini? Campur Kristian, Bang. Ahli sunnah Shinto, ahli sunnah kan? Campur-campur saja. Sampai-sampai hilang semua prinsip ahli sunnah pada diri. Macam orang putih, raya macam orang putih, bergirlfriend macam orang putih saja. Jadi di mana prinsip ahli sunnah ini? Jelas kan? Ini bentuk yang perlu kita faham dari sudut dari sudut pengambilan ilmu. Okey? Tengok. Kata musannif rahimahullahu taala, berdasarkan kepada tajuk tundukkan nafsumu sebelum engkau ditundukkan olehnya. Bilang sudah tadi, nafsu kalau kita tidak tundukkan dia tundukkan kita. Macam mana dia tundukkan kita? Dia akan menyebabkan kita bercanggah dengan Allah, bercanggah dengan Rasul, bercanggah dengan fitrah diri kita sendiri. Itu nafsu punya angkara. Kan ada dua, satu nafsu, satu makhluk. Makhluk itu termasuk contohnya telefon. Telefon boleh menyebabkan kita rosak, betul kan? Bukan salah telefon, Pak, tapi kerana kita dibelenggu oleh nafsu. Nafsu beraja yang akhirnya dia merosakkan akal dan hati kita. Jadi kita sudah ada contoh, Pak. Kerana nafsu besar, rusak 2 orang pelajar kita. Seorang gila mau menikah, yang perempuan gila mau menikah. Kawan kau apa sila? Kan? Kawan baik kau, Pak. Nanti di akhirat dia nanti tuntut kau, Pak. Iya, Pak. Kau datang dengan dia seperut, Pak. Seperut kapal terbang, kan? Jadi dia akan bilang depan Allah, sila, Pak, tidak tahan aku.
Kenapa kau lari daripada belajar? Aku gatal sudah, ya Allah. Dan sila tidak menahanku, Pak. Sila tidak memujukku, Pak. Kau mau cakap apa? Dia tidak menasihatiku, Pak. Fas pun tidak menasihatiku. Semua masuk neraka saja. Ya Allah, ampun ya Allah. Begitu Mimi, kau menangis sekarang betul, Pak. Daripada kau menangis di akhirat nanti. Betul kan? Kalau kau belajar di kau sudah menangis. Okey. Tengok. Berpaling dari Allah Subhanahu wa taala. Boleh baca saja ya. Boleh baca, mana yang tak faham angkat tangan tanya, sebab kita akan lajukan. Jadi kamu orang yang mengikut kitab cara Walid, disiplin Walid, mulai hari ini belajar cara kita belajar, cara ini. Sebab selepas ini kita akan baca kitab laju saja semuanya. Faham tak? Okey. Berpaling daripada Allah Subhanahu wa taala. Berpaling maksudnya adalah bercanggah. Berpaling ai bercanggah, tidak mengikuti. Berpaling ai bercanggah daripada Allah Subhanahu wa taala ketika diturunkan hukum hakamnya, ketika diturunkan ai diketahui. Jadi ketika kita tahu bahawa hukum hakam itu boleh, itu tidak boleh, itu haram, itu halal, maka kita berpaling. Artinya yang haram kita lakukan juga. Itu berpaling maksudnya. Okey? Berarti matinya agama. Berarti matinya agama. Berarti bermaksud matinya agama dalam diri kita. Matinya agama dalam dirimu. Nah, sekarang itu yang Wali bilang dasar itu penting. Agama itu apa? Apa itu agama? Agama itu apa? Daniel. Kuat sikit. Bagi semua orang dengar. Way of life. Agama is a way of life. Way of life itu nak tahu apa? Agama itu adalah sistematika hidup. Sistematik. Malam cakap malam ceramah bab tu kan. Semalam ceramah pukul 2 bab tu. Dan semalam saya ceramah kat depan situ. Minum kopi pukul 2. Balik lah. Kan? Yang kata way of life, satu cara hidup, dia masih lagi tergantung fahaman. Untuk memperjelaskannya adalah agama adalah satu sistematika hidup, satu sistem dalam kehidupan. Sistem maksudnya sesuatu yang sangat memberi kebaikan, sangat memberi impak. Itu makna sistem. Contoh, malam boleh kasih contoh mie. Kau masukkan tepung di dalam mesin, nanti keluarnya apa? Keluarnya mie, gitu kan? Karena sistemnya bagus itu, akhirnya keluar mie yang cantik, yang kita boleh goreng makan, gitu kan? Itu sistem. Jadi sistematikanya pemprosesan itu menyebabkan tepung yang masuk keluarnya mie. Macam itu juga sistematika dalam Islam. Kalau kau masuk ke dalamnya, kau masuk tidak bagus, kau keluar nanti jadi bagus, jadi baik. Kau masuk sudah bagus, kau keluar nanti lebih bagus. Itu maksud sistematika. Faham tak? Maka agama itu adalah sistematika. Melalui apa? Sistem itu ditunjukkan oleh Allah. Melalui apa? Melalui 3 perkara: iman, Islam, ihsan. Betul kan? Ajar semua sudah. Agama, 3 kakinya
Jadi apabila ini ada pada kita, maka dibilang beragama. Coba lihat. Kan? Apabila ini ada iman, Islam, ihsan ada pada kita, dibilang beragama. Beragama terkait dengan di bawah tadi itu kan, Allah, agama, diri. Ini semua datang dari sumber fitrah. Belum lagi lihat Al-Quran, belum lihat lagi sunnah, datang dari sumber fitrah. Beragama di sini. Jadi kemudiannya agama di sini mengajar kau mengenali Allah, mengenali diri kau sendiri. Ya kan? Nampak kan? Nampak kan? Begitu. Okey.